Янлыклан кугыжаныш премийым налаш шонышо-влак пале улыт. Нунын кандидатурыштым каҥашымашке республикыште кажне еҥ ушнен кертеш. Эртыше кечылаште Марий Эл Республикын самырык-влаклан кугыжаныш премийжым палемдыше комиссийын заседанийже лийын. Тыге каҥашымашке премийым налшаш верч 33 пашам да 43 кандидатым луктыныт. Тений самырык-влаклан премийын номинацийже-влак ешаралтыныт. Премийым литератур, сымыктыш, архитектур номинаций дене шанче, техника, производство областьыште, тыгак социально кӱлешан да мер пашалан пуат. Тыге литератур, сымыктыш, архитектур номинацийышке 9 паша пурен. Техника да шанче шотышто 6 паша. Социал кӱлешан да мер пашаште чолгалыкым ончыктымылан 9. Чылаже 6 премийым пуат. Кажныже 30 000 теҥге дене. Кандидат-влак коклаште, мутлан, Марий самырык театрын артисткыже Татьяна Попова, Марий Эл радион редакторжо, журналист Владимир Матвеев, поэтесса Светлана Бессонова, Марий кугыжаныш университет да Юлтехын студентше-влак, Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет театрын солистше, руш драма театрын артистше-шамыч. Лишыл кок арняште кандидат-влак комиссийын еҥыштым шке пашаж дене палдарат. А премийым налше-влакым 33 октябрьыште ВЛКСМ-ын 100 ияш пайремыштыже саламлат. Йошкар-Олаште республикын 100 ияш лӱмгечыже вашеш историй да археологий тоштерым почаш палемденыт. Православий тоштерлан аудиогидым ямдылат, а Евсеев лӱмеш калыкле тоштер Ютьюбышто шке каналжым почеш. Кызыт мемнан кундемыште 32 тоштер шке пашажым виктара. Тушто 300 утла пашаеҥ тырша. Тений Марий Элыште 500 утла ончерым эртареныт. Изим да кугум, виртуально манме форматанымат. Тыгай паша лектыш дене Марий Элын тӱвыра министерствыже эртыше заседанийыште палдарен. Республикысе тоштер-шамычын пашаштым иктешлен, ончыклыклан паша планым ыштеныт. Тӱвыра министр Константин Ивановын палемдымыж почеш калыкле да сӱрет-сымыктыш тоштерын фондшым районлашке лукташ шонымаш лектын. Кажне районын тоштерыштыже калык уникальный экспонат-влакым ужын кертеш. Министерствын коллегийже Медведево поселкысо историко-художественный тоштерыште эртен. Лач тушто марий сӱретчӧ-влакын куснылшо ончерышт почылтын. Пошкудо-влак дене кыл пеҥгыде. Тыгай иктешлымашыш Чуваший гыч толшо делегаций дене йыргешке ӱстелым эртарыме годым шуыныт. Ты гана Марий Элышке тӱвыра, туныктыш, туризм аланыште тыршыше специалист-влак толын каеныт. Вашлиймашын тӱҥ цельже — икте-весым паша опыт дене палдараш. Погынымаште тӱрлӧ йодышым нӧлталыныт. Мутлан, самырык специалист-влакым районлашке кузе кумылаҥдаш, паша кадр йодышым рашемдаш манын, могай эше йӧным кучылташ да молат. Мучаште тыгай иктешлымашыш шуыныт. Вес ийын Чуваший Республик Марий Эл гыч делегацийым вашлияш ямде. Туныктыш да тӱвыра аланыште кугу паша ышталтшаш. Сеҥымаш парк шке кумдыкыштыжо 400 наре йочам поген. Нуно чылан «Роза ветров» лӱман туризм да краеведений фестивальышке шке мастарлыкыштым ончыкташ толыныт. Чолгалыкым да вийым тергыше площадка-влак, викторина да мастарлык класс — чыла тиде участник-шамычым куандарен. Фестиваль тӱнямбал туризм кечылан пӧлеклалтын. Икшыве-влак Марий Элын тӱрлӧ районжо гыч погыненыт. Нунын коклаште Шернур, Килимар, Куженер район-влак улыт. Изи гыч тӱҥалын кугурак класслаште тунемше-влак марте. Ты фестивальыште куд тӱрлӧ направлений пашам ыштен. Тиде спорт ориентирований, вес семынже лабиринт, скалолазаний, велотуризм. Тыгак лӱдыктымылык школ тӱрлӧ мастарлык классым эртарен. Мутлан, сусырым кузе чын эмлаш туныктеныт. Эн ончыч мемнан шонымаш шочын. Тудын почеш йоча-влак кажне направлений дене шке вийыштым тергат. Чыла площадкым эртымеке, нунын чоныштлан мо лишылрак иктешлымашым ыштен кертыт. Кӧ пала, ала иктаж-кӧ шке илышыжым спорт, туризм, ориентирований але лӱдыкшыдымылык школ дене кылда. Тыште кажныже шкалан келшыше площадкым ойырен кертын. Краеведений дене кылдалтше викториныште марий кундемын пӱртӱсшӧ дене палыме лияш, историй дене шинчымашым пеҥгыдемдаш да тӱвыра илыш нерген эше кумданрак пален налаш йӧн лийын. А вий-куатым тергыше площадка-влак участник-шамычын ийготыштым да капкыл пеҥгыдылыкыштым шотышко налын келыштаралтыныт. Мый шке виемым скалодромышто тергенам да велосипед дене таҥасымаште икымше верым налынам. Тыгай мероприятийышке логалмемлан моткоч куаненам. Мыланем тыште келша, шуко уым пален налынам. Ме тыште сусырым эмлаш тунемынна, велосипед дене кудалыштынна, янлыкым, кушкылым да поҥгым пален налынна. Но эн чот кандыра дене кошташ келшыш. Тудо капкылым тӧр кучаш полша. Фестивальыште кажныже сертификатым налын, а эн талже-влак грамот дене палемдалтыныт. Тачысе кечын таза илыш кучыш йодыш пӱсын шога. Но мо куандара, пытартыш ийлаште спорт дене кылым кучаш кумылан-шамыч шукемыт гына. Марий Эл гыч ял озанлык производитель-влак кугыжаныш полышым налын кертыт. Шийвундым, тӱкан, шолдра вольык урлыкым саемдаш пуат. Тыгай субсидийым Курыкмарий, Марий-Турек, Оршанка да Шернур районысо предприятий да озанлык-влак налыныт. Тений налме туна але ӱшкыжаш презылан 1 килограммлан шотлымаште 100 теҥгем пуат. Регионысо ял озанлык министерствыште палемдыме почеш тидыже вольык урлыкым саемдаш, шӧрлӱштышым кугемдаш полшышаш. Марий Элыште шӧр лӱштыш кугемын. Тыге тений 5 тылзе жапыште ӱмашсе гаяк жапым таҥастарымаште шӧр лӱштыш 2% пелылан шукемын. Ик ушкал дечын кокла шот дене идалыкыште 130 килограмм шӧрым налыт. Тылеч посна регионышто вольык да кайыкшыл производство 7%-лан кугемын. Но тидын годым верысе чыве-влак муным шагалрак мунчаш тӱҥалыныт. Тыгай данный дене Маристат палдара. Вольык урлыкым саемдымаш паша шӧр животноводствым вияҥдымаште кызыт ик эн тӱҥ верыште шога. Республикыште вольыкым ончышо-влак Чувашская ОАО дене ынде кумшо ий кылым кучат. Паша лектышым пуа. През-влакат сай нелытан шочыт. Чувашплем предприятийын опытшо да сай базыжлан кӧра мемнан республикыштат урлыкым саемдат. Юл кундемысе животновод-влакын погынымаштышт Чувашплем предприятий у урлык ӱшкыж-влак дене ӧрыктарен. Лугыч пелыже йот эл гыч кондымо лийын. Нылытше Голландий гыч, икте Германий гыч. Тиде урлык ӱшкыж деч шочшо вольык ончыкыжым кугу шӧр лӱштышан лиеш, шӧрын нугыдылыкшат саемеш. Селекций паша шӧрым пуышо вольыкым ончымаште ик эн тӱҥ ежыҥ. Сандене чыла животновод шке вийжым сатун качествыжым саемдымашке пышташ тырша. Мыланна ӱшкыжлаште келшат, яжо ӱшкыжлаште улыт. Презвлаштым получаенна уже. Уже кушкат, мамыштена скоро осеменяена и вочена нагыц яжо продуктивностям.